Mu programu yathu yakulondoloza lero, tikhaletu kukamba nkhani ya ziphuphu ndi katangale. Uwu ndi mutu omwe tinawuyamba sabata yatha. Tinakhazikika ndithu kuti timvetsetse kuti kodi ziphuphu ndi katangale zakhudza bwanji dziko la Malawi. Takumbukiraninso kuti programu imene yakulondoloza timakhala ndithu tikulimbikitsa kwambiri kayendetsedwe kachuma cha dziko kabwino. Ndiyetu mpulogalamu imeneyi tili ndi alendo amene wakhala kutambasula bwinobwino nkhani yomwe tili nayo lero. Timasangalala inu mukakhala pamenepo. Tapitani pa masamba athu a mchezo a Facebook, Twitter, Instagram komanso YouTube, chifukwa tifuna timve zambiri kuchokera kwa inu. Lero muli ndi ine Chimwemwe Kujaliwa. Nkhani zathu zomwe tili nazo lero ndi izi. Katangali amaononga mwanjira yoti chuma cha dziko nthawi zambiri kumapezeka kuti mukuononga ndalama zambiri m'malo mwa zimene munachita budget bwinobwino. Mukamapereka msonkho uja, chiyembekezo choti muchilandira through public service. Now ngati msonkho uja ukubedwa, it means kuti one, public service yonse ikhalapo, or even ngati ikhalapo, quality yake ikhala yochepa kwambiri. Anthu azindikire kuti katangale ndi woyipa, kuba chuma cha boma ndi koyipa. Alendo amene tili nawo pano, ndikufuna ndiyambire uko mbali imeneyi yakumanja kwanga. Kuli mayi Egrita Ndala. Iwowa ndi mneneri wa bungwe lija la Anti-Corruption Bureau, bungwe limene likugwira ntchito yothetsa katangale mdziko muno. Pakatipa ndiye kuti ndili ndi bambo Jeff Kabondo. Bambo Jeff Kabondo ndi mkulu ndithu woyang'anira ntchito za ulamuliro wabwino ku bungwe lija la African Institute of Corporate Citizenship. Takulandirani. Zikomo. Ndipotu kumanzere kwangako ndiye ndili ndi amene ali wachiwiri kwa wapampando meneko, wapampando wa ku Nyumba ya Malamulo, komiti ija imakhala ndithu yoona yowerengera chuma cha dziko, Public Accounts Committee. Takulandirani, bambo Nedson Poya. Tathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Nkhani imene tikhale tikutambasula lero ndi nkhani yakatangale. Mchitidwe umene wakatangale ndi ziphuphu wavuta bwanji mdziko muno? Mchitidwe wa ziphuphu komanso wakatangale ndi mchitidwe umene ukutisokonezabe ndithu ngati dziko, chifukwa pa zochitika zimene mwina boma likupanga mapulogalamu, timalandirabe madandaulo oti anthu amene akuyenera kuti alandire mwina kaya ndi zitukuko, kaya ndi mapulogalamu ena ake, akumadandaulabe kuti ena akumalowetsabe mchitidwe umenewu ngati kufuna kuti iwo apindulirepo. Ndife ngati bungwe, munyengo ino imene tikumayendanso nafe nkumaunika kuti tione kuti kodi zikukhala bwanji, tikumapezeka kuti madera ena tikalandira madandaulo tikumatha kupitamo ndikukagwiramo ntchito. Pena yomakhala ntchito yongothandizira kuti ndondomeko zitsatiridwe, koma m'madera ena sitingachitire mwina, yomakhala ntchito yopangitsa kuti lamulo ligwire ntchito. Ndipite kumeneku ku Nyumba ya Malamulo. Mumachita zotani pofuna kufufuza komanso kuunguzaunguza mchitidwe umenewu wakatangale ndi ziphuphu m'madera osiyanasiyana komanso mzitukuko zosiyanasiyana? Ndisanayankhe funso langu, ndifuna ndipereke chitsanzo. Apolisi amati akangwira munthu, mwina amathamanga ambiri, safuna olipira, amapasa mwina akangachepe apolisi aja. Akamapanga zimenezi zinthawi zambiri mwina amatha kupanga ana awo ali kumbuyo kwakuona. Tsono generation imene ikubwera ikuona ngati kachitidwe kathu ka zinthu ndi kameneka. Chitsanzo chachiwiri ndi anthu angati amene alumikiza madzi, magetsi, nyumba zawo mwapasa ena ake kangachepe ndi angati? Ndapereka zitsanzo izi kungofuna kupereka chithunzithunzi chakukula kwa mchitidwewu. Ndiye ngati Nyumba ya Malamulo patokha ndipovuta. Mwachitsanzo, ndinene pano poyera kuti tikukondwera kwambiri kuti Anti-Corruption Bureau akumakhala nawo kuma committee meetings athu tikamakumana ndi ma MDAs powunika ma audit reports. Ni mbali ina imene titakhala pa mkumano wathu wa chaka chatha tinakambira, no, tikamapanga zinthuzi Anti-Corruption Bureau adzikhala nawo pompo, mwina azitha kumapeza pena ndi pena pamene angathe kupanga prosecute, chifukwa ife ntchito yathu sitili ku prosecution, kungofufuza chabe ndi kuona kuti chumachi chinayenda bwanji molondola podzera ma report amene a office ya Auditor General amatulutsa. Ndi ngati parliament kwambiri zimene tikupanga ndi zimenezo. Inuyo mukuona kuti kwenikweni pakuvuta ndipati? Kuona kuti zotsamwitsa zake zingakhale ziti ndi ziti kuti mwina sitikukwaniritsa kufotokoza kwa akuluakulu awa, kuoneka kuti ntchito ilipo. Khalidwe wakatangalewu wangokhala ngati wavomerezedwa kuti ndi mmene timachitira, ndi chikhalidwe. Komanso ena adachitenga kuti ndiye njira imene adayiona kuti ndiyoyenera kuti apezere zosowa zawo. Mbali ina ndiyakutinso zipangizo zathu zolimbanirana ndi katangale ndi ziphuphu nzofunika kuti pafupi ndi pafupi tidzionetsetsa kuti tikuzisula molingana ndi nthawi, chifukwa katangale, amene amapanga katangalewo amankana achenjerabe kuposa amene akuathamangitsa. Ndesa ndikufotokoza momveka bwino ndithu. Njira zimene mwina tinkagwiritsa ntchito zaka 10 zapitazo si zomwe zingagwirenso ntchito pano, chifukwa ngakhale panopo technology yapita patsogolo kwambiri. Choncho anthunso amene akufuna kuba akugwiritsa ntchito njira zapamwamba kwambiri kuba komanso kubisira ndalama zimene amakhala kuti aba. Mchitidwetu wakatangale wakhudza dziko lonse lapansi, ndipo dziko la Malawi lilinso mgulumo. Katangaletu amakhudza kwambiri anthu osauka kulekana ndi anthu omwe ali opeza bwino. Ndalama zomwe zimawonongeka pa ntchito zakatangale zitha kukhala kuti zitha kuthandizirakonso ku nkhani za maphunziro, nkhani za umoyo, nkhani za madzi abwino komanso zina zambiri. Mu nkhani iyi tikufuna timvetsetse bwinobwino kuti kodi nkhani zakatangale zakhudza bwanji ntchito zakayendetsedwe ka chuma chabwino. Ukamaona mwina ndalama zomwe zikudandaulidwa kuti iya izitu zabedwa kudzera mu katangale, izi zatani, umatha kupanga understand why maybe dziko lili limene lilimo. Sikuti ni ndalama zozangochokera kwina kwake nkukhala muchithumba. Ndi zanzika. Inuyo mukakagula shuga, madula msonkho, msonkho mojo mawa muchithumba chimene chija ndi cholinga choyena kuti that money, ndalama zimene zibwerere kwa inu through good roads, through kuchipatala mukapita kwa chaboma mukalandire mankhwala. Mukamapereka msonkho uja, chiyembekezo choti muchilandira through public service. Now ngati msonkho uja ukubedwa, it means kuti one, public service yonse ikhalapo, or even ngati ikhalapo, quality yake ikhala yochepa kwambiri. So ndi mmene katangale okhudza ndalama zaboma umapangira direct affect Amalawi. Katangale amaononga mwa njira yoti chuma cha dziko nthawi zambiri kumapezeka kuti mukuononga ndalama zambiri m'malo mwa zimene munachita budget bwinobwino. Zimapezeka kuti mwachita budget kuti tichita ntchito yakuti yakuti, masiku ake akuti akuti. Kwa chifukwa choti palo akatangale, ntchito zija zimakhala kuti tachedwanso kuti tikwanise ntchito zimenezozo. Kusamalira chuma cha dziko kumapezeka kuti kukulowera pansi chifukwa cha katangale amene akuchitika. Mwachisanzo, kupezeka kuti chifukwa cha katangale pamapezeka kuti boma likulipira ndalama zambiri m'malo moti ikanalipira ndalama zimene zili zenizeniso. Katangale ngopsa kwambiri, umasaukitsa anthu mdziko monga timene tikusaukira dziko la Malawi. Palibe chimene chikutiyendera, zinthu zikwankwera daily, koma daily zikukweralo munthu kuti akhale ndi ndalama yokwana 1000 nkugula chinthu chakudya aulephera. Katangale amatipondereza mu zochuluka. Ndilankhula kumbali ya kuchipatala. Katangale, timapita kuchipatala cha boma, timadziwa kuti ndalama tilibe, silingakwanitse kupita ku private. Timapita cha boma kulembetsa matenda, atuzolekera ndiyeni mankhwala. Kupita kolandira mankhwala, amazoti mankhwala tilibe, mupite mukagule. Katangale ndi amene amalimbikitsanso kwambiri kuti mwina pazikhale mwina mchitidwe wogonana mosadziwika bwinobwino, chifukwa kuti anthu mwina andiuza ine aya kuti mwina ndikupaseni kachimanga, ndikufuna ndigone ndi mwana wanuye, ndipereka sanga, ndikufuna ndi chimanga, ndili panjala, ndipereka mwana uja, mwana ndi ameneyu, ine andipatse chimanga. Corruption thrives in the darkness, imachuluka mu mdima. So pamene mwangobweretsa kuwala, muzoli corruption just ithawa. Okay, so that's why transparency, kupanga zinthu moonekera, kumanena kuti ndalama zomwe tinalandira pa council pano ndi izi, ndipo tazigwiritsa mwakuti mwakuti mwakuti, mpaka nga account up to the last tambala, that on its own. Ndizothandiza kunena kuti corruption isachitike, komanso accountability where anthu ono amene akuyenera kulandira ma public goods wo akumapanga demand kunena kuti yayi, tawerengetserani bwino, tafotokozana panaenda bwanji. Ndioti zipezeka kuti no, corruption ija idzichepa olo icheperatu olo kukhala kuti kulibe, chifukwa choti anthu adziwa ponena kuti pa nthawi ina wina akadzandifunsa kuti ndalama zaboma zinazigwiritsa ntchito bwanji. China chimene chimapangisa katangale, nthawi zambiri imakhala kuti mwina malipiro a anthu aja siokwanira, ndi munthu uja tamuchita expose kuti pali mpata woti iye atha kupeza ndalama zowonjezekera pa zimene iye amalandirazo. Nde mwanjira ina aboma ndipofunika kuganizira ndithu pali maofesi ena ofunika kuchita reward, ngakhale tili ndi public service regulations kuti aliyense level iyi amalandira mwakuti, koma pali maofesi ena amene pamakhala mowonjezerapo pa ntchito yawoyo, zoti pazikhala some reward for them maofesimo. Electronic funds transfer limits corruption. Nanga si katangale imafuna kuti anthu mukambirane kaye, eti? So mukapanga electronic funds transfer, ndioti mukuchotsapo mkumano wa munthu ndi munthu, eti? Pamene panga pakhale chance yokambirana nkhani ngati zimenezo. Komanso chachiwiri nchoyena kuti imapanga leave trail, right? Imaonetsa trail ya kodi payment iyi yayambira pati, ndipo chifukwa chake ndi chani, ndipo yapita kwa ndani. And zimenezo zimathandiza kuti mwina tikafuna kuti timuna tifufuze, it becomes easier kufufuza. Zasiyana ndi paper trail, documentation yomwe nthawi zina imasowa, yomwe nthawi zina imatha kupangidwa destroy easily. So electronic funds transfer limits corruption, imachepetsa ziphuphu through that way. Mugwira bwanji ntchito ndi bungwe lijano la National Audit Office? Iwowa ndithu nawonso amagwiranso gawo lalikulu kwambiri lowunikira chuma cha dziko komanso anthu akugwira ntchito mboma. Sipangakhale Public Accounts Committee opanda National Audit Office. Yeah, because Public Accounts Committee zimene timakambirana zambiri amakhala ma report, ma audit report amene National Audit Office yatulutsa itapondaponda mabungwe a boma amene amagwiritsa ntchito chuma cha boma. Maripoti amene aja akapangapanga amapereka kwa Ministry of Finance, lina limabwera ku Parliament. Likabwera Parliament, nyumba ija imalitenga ripoti lija nkulipereka ku committee ya Public Accounts Committee. Public Accounts Committee ngati committee inayambitsidwa ndi Audit Act. Let's underline mawu oti audit iyo, zimene zikutipatsiratu pikicha kapena chithunzithunzi kuti ifeyo ndi National Audit Office ndi amodzi ndithu. Ma meeting athu tikamapanga scrutinize maripoti amenewa, ofunikira kwambiri ogwira ntchito za boma amene amakhala mu ma meeting amenewa amakhala Auditor General. Every day tikamapanga zimene, tsiku ndi tsiku, Auditor General amakhala ali pamenepo, ngati pa Chingereza amati technical officer, amene amatichita advise kuti awa akubwerawa titapitako kapanga kafukufuku uyu tinapezako izi, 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 titafunsa izi anakanika kutiyankha, ndi apa mwapane, apa mwauze. Ali ngati advisor wamkulu kwambiri pa ntchito zimene timagwira ngati Public Accounts Committee. Ndetu masiku apitawo tinaona mtsogoleri wa dziko lino akukhazikitsa masabata 20 ankhondo imeneyi yolimbana ndi katangale ndi ziphuphu mdziko muno. Kufikira lero ntchito imeneyi ikuyenda motani? Masabata amene ajawo magulu osiyanasiyana anatenga mbali pozindikiritsa anthu amene amagwira nawo ntchito. Amipingo tinawaona akutenga ndithu mauthenga, maulaliki. Kulalikira ku mipingo kwawo, kaya ndi achipembedzo cha Chisilamu, cha Chikhristu, anagwiritsa ntchito mabuku awo amene amagwiritsa ntchito polalikira ndikupezamo ndithu mauthenga amene amatsutsa ziphuphu kapena katangale, kuti anthu amene amawatsatira athe kudziwa kunena kuti mchitidwe ndi woyipa, ndipo ngakhale mabuku awo oyera amakana. Komanso tinaona ngakhale achinyamata anatenganso gawo, ndipo tinaona iwowo akupanga misonkhano kuphunzitsana okhaokha, kunena kuti ngati achinyamata ndife tsogolo la dziko lino, ndife amene tikalekerera kuti ziphuphu ziwononge dziko lathu, ndiye kuti ndi tsogolo la ife limene liwonongeke. Komanso ifeyo ngati bungwe tinagwiritsa ntchitonso kwambiri social media kuti tizindikiritsenso anthu za zimene zikuchitika mu masabata amene aja. Mutu umene timatsatira ndi umene adalengeza president kuti ziphuphu kapena katangale ndi mdani wathu wamkulu ndipo sitikumulandira. Ndipo uthenga umenewu sunaleke, tikupititsabe kwa wanthu kuti aone mchitidwe wa ziphuphu komanso wakatangale kukhala mdani wamkulu. Akamondo, mmene akufotokozerera uko, nkhani yakatangale iyi imakhudza kwambiri kayendetsedwe ka chuma cha dziko. Inuyo khalanso mmodzi amene mmalimbikitsa nkhani imeneyi ya ulamuliro wabwino, mukuona kuti kukonza kwake nkukonza motani? Inuyo mumalondoloza bwanji ngati bungwe kuti muonetsetse kuti ndalama zomwe zakhazikitsidwa pa chitukuko zikuyenda m'malo mwake moyenera? Nthawi zina timachita kalondolondo kuona kuti kodi boma mwina kandi nyumba ya malamulo inayika ndalama zingati ku chitukuko ichi ndipo ndalamazo zagwiritsidwa ntchito motani. Ngati mwina pali vuto, ndi paja mmaona kuti mwina ena akulankhulapo pa nkhani imeneyi. Nthawi zambiri kwathu nkungowunikira, kutengera ngati kuti mwina tikuona zinthuzo kudzera m'maso a anthu, kuwafotokozera aboma kuti timaona ngati kodi apa mudakonza kuti pakhala chonchi, koma mwina sipali momwemo. Komanso pamakhala malonjezo ambiri amene boma limapanga. Mkati mwa ndime mwina pamadzapezeka kuti pali kuperewera kwina kwake, ndiye ntchito yathunso ina imakhala imeneyo yokhala ngati kugunyuza kuti apa mudalonjeza zakuti zakuti, kodi zinthu zimene zija zili motani? Amatitu mutu umodzi susenza denga. Nkhani yokhudzana ndi katangale si ya bungwe limodzi, mabungwe osiyanasiyana amagwira nawo ntchito imeneyi. Palitu bungwe lija loona ndithu kauniuni wa mmene chuma cha dziko chikuyendera, amati National Audit Office. Bungwe limene litu limatha kulemba ripoti pakafukufuku yemwe apeza mwina pa nkhani zokhudzana ndi ziphuphu ndi katangale. Ripoti limeneli limapita ku nyumba ya malamulo komwenso amatha kukaliunika zotsatira zomwe zapezeka mu ripoti limeneli. Mu nkhani yotsatirayi tifuna timvetsetse kuti pali ubale wanji pakati pa bungwe limeneli la National Audit Office komanso nyumba ya malamulo. Ife timagwira ntchito ndi nthambi zambiri. Pali ngati mabungwe ngati National Audit Office amene nthawi zina ife timatha kuwapatsa, tikalandira complaint kunena kuti complaint iyi kuoneka ngati sinasongoke kwenikweni, tikufunika ndithu pakhale audit, timatha kuwapatsira. Komanso iwonso akakhala kuti apanga ma audit awo amene amapangira, akaona kuti apa pali some corruption allegations, amatha kutipatsira. Pali ngati parliament komwe timagwira ntchito kwambiri, especially ndi Legal Affairs Committee, Public Accounts Committee ndi Public Appointments Committee, on issues of corruption, on just issues, general issues of how the bungwe lino lili kugwira ntchito yake. Ifeyo ndi amene timasanthula kuwunikira mabuku a Auditor General, ndi mmene mujamo tikawunikira tikapeza kuti muli nkhani zokhuzana ndi katangale kapena kuba chuma cha boma, zimene zija timazitenga ndipo tikazifufuza bwinobwino ndi kuwafunsa mafunso anthu amene akukhuzidwawo, ifeyo timapereka ripoti yathu kapena timalemba ripoti yathu imene timapereka ku nyumba ya malamulo. Mu ripoti muja timapereka zija timati ma recommendations kapena zinthu ifeyo zimene tazisanthula, timene taziona kuti kuchokera pano ndi mmene zinthu tazipezeramo tiyende chonchi, ndiye timapereka ma recommendations amene aja ku nyumba ya malamulo, ndi zimatengera ndi nyumba ya malamulo kuti kodi nyumba ya malamulo ichitapo motani. Tikuyenda kugwira ntchito ndi kupereka ripoti ku parliament pasanathe kapena pa 31 December paliponse. So ntchito timayigwira kamodzi pa chaka, komabe ife kukhala ngati akadaulo pa ntchitoyi timatha kuyigawa kuti tiyigwirako mwina kota yoyamba kapenanso tiyigwirako kota yachiwiri, koma cholinga chenicheni nkunena kuti pomaliza tidzathe kutulutsa ripoti kuwafotokozera Amalawi momwe chuma chagwiritsidwira ntchito, ngati ndi zoona malingana ndi ndondomeko kapena ripoti imene yaperekedwa kunena kuti chuma chayendetsedwa chonchi. Ma audit amene timayang'ana aja, zimene zijazo zimachokera ku National Audit Office. Akakonzakonza ma program zonse zimene amakonza zija amapanga submit ku Ministry of Finance komanso ku Parliament. Ndi ifeyo timatengera zimene zija, tikazitenga ndikumaunikaunika ndikuona kuti atinga papa ndipofuna kuti ayitane akuti kuti abwere tizakhale nawo. Ndiye tikamayitana anthu amene aja, iwonso amakhala pomwepo. Ndiye ubale wathu ndingandoti ndi wabwino, chifukwa ifeyo ntchito zathu sitingagwire moyenerera kopanda National Audit Office. Ikangofika ripoti ija, ndio nthawi yomwe timayitumiza for investigation. Imachitidwa screen and highlight the corruption allegations that need to be focused on, and then they go through investigations. So sipamatenganso nthawi? Pomano kungoti investigation yo itenga nthawi yayitali bwanji, ndiye zimatengera ma factors ambiri. Yes, ma factors ngati complexity ya issue yo. Famene anena muja, zina zimakhala complex, zina zimakhala simple, zina zimakhala complex, komanso ma resources apa bureau pano, chifukwa investigations means nthawi zambiri anthu athu kunyamuka ndithu kupita kaya kuma council, kaya kupita ku institution, or traveling mwina outside Lilongwe kukapanga ma investigations osiyanasiyana. So it depends also on the availability of resources. That's both human resource ndi financial resource. Musayiwale kuti udindo wa Auditor General ndi kupanga audit kapena kufufuza komanso kupanga ripoti. Amene amayenera kuchitapo kanthu ndiwo amene timapatsa ripotiyo, amene ndi a Parliament, komanso mabungwe ena ngati apolisi komanso Anti-Corruption Bureau, nawonso atha kulitenga ripoti lija nkuona kuti nkhani ife yatipatsa chidwi bwanji, titayifufuzanso. So titha kunena kuti ngati National Audit Office timayesetsa ndithu kuti zinthu ngati zimenezo tizifukule, ndipo tikazipeza timaziyika m'malipoti athu. Anthu azindikire kuti katangale ndi woyipa, kuba chuma cha boma ndi koyipa, ngakhale kutenga pensulo yomweyomwe yeniyeniyi kapena ndi cholembera cheniyeniyi ku ofesi ya boma kupita nacho ku nyumba ndi chinthu cholakwika. Ndi awareness imene ikachitika choyambirira, anthu amakhala ndi conscious. Mkatikati mwa munthu muli conscious, ndi imene ijayo ithandizire munthu kumvetsetsa bwinobwino kuti ndikachita ichi, chinthu chimenechi ndichita cholakwa. Ndiye ndiona ngati kuti ndi chinthu chabwino choyambirira kuti anthu adziwe kuti katangale kuipa kwake nkotani. Eni ziphuphu izi ndizo Amalawi eni ndite ziphuphu. Ndiye tikupitirira ndi programu iyi, timafuna kudziwa kuti ngati komiti yanu imenenso mmakhala mukugwira ntchito ndi nthambi zaboma, maunduna osiyanasiyana, mukuona kuti mchitidwe umenewu ukupitirira chifukwa chachani? Chifukwa tunde mmene akufotokozera akuluakuluwa, ntchitozo ndiye zilipo zothetsa katangale, koma mchitidwe uwoneka kuti udakalipo. Pakuvuta ndi pati? Choyambirira, system ya corruption imene imayendera, anthu amene amayikankha, they are very powerful. And fighting corruption imene anenera bwana aja si ntchito yamasewera. Chimene tikuyenera kusuzumira kwambiri ndi nkhani ya remuneration, malipiro, kuti anthu tikuwapatsa malipiro okwanira oti corruption isamakodole. Mbali inanso imene tikuyenera kuona ndi mbali ya umunthu, ethics, integrity, ndi zinthu zina zazikulu zimene zikufunika pa nkhani yomenyana ndi corruption iyi. Ku nkhani ya utsogoleri wabwino, imakhudzana bwanji pa nkhondo imeneyi yolimbana ndi katangale? Nthawi zina timanena kuti malamulo athu mwina ndi ofowoka ndi anthu chifukwa chake akupanga katangale. Koma ndimaona ngatinso njira yabwino kwambiri yothana ndi katangale ndi imene ingampangitse munthu kuti adziopa katangale, osati chifukwa kuti akuopa kumangidwa, koma chifukwa kuti akuzindikira kuti katangale ndi woyipa. So tisakhalenso ife yoyambirira ngati atsogoleri kuphwanya malamulo amene takhazikitsa. Zilangonso tikanena kuti pakuyenera kukhala zilango, zilango zimenezi zikuyenera kufikira aliyense osasankha. Ndiye kuti pamenepopo pali utsogoleri wabwino. Anthu akaona kuti atsogoleri awo kapena owalamulira akuchita monga mmene zikuyenera kukhalira, aliyense amakhala olimbikitsidwa. Imalizeni Mayindala nkhaniyi. Nyumba ya Malamulo inavomereza komanso mtsogoleri wa dziko lino anasayinira lamulo lija la Corrupt Practices Act 2022. Mutifotokozere bwinobwino kuti kodi lamulo limeneli likuthandiza bwanji kapena kuti lithandiza bwanji pofuna kuthetsa katangale? Panopo ACB sikumatenganso milandu imene. ili yoti ndi yaziphuphu, kukapempha kaye kuti tisanamtengere munthu ku khoti atipatse chilolezo, ayi. Moti pano patayamba kale, kusonyeza kunena kuti yachepetsa nthawi imene imatenga kuti mwina ACB ikamaliza kufufuza kuti iyambeno ku mulandu uyambe kuzengedwa ku khoti. Komanso titi pomwepo tinenenso kuti pajaso palamenti inasinthakonso malamulo amakhoti, pamene chimodzi mwa zinthu zimene zidachitika ndikukhazikitsa kwa Financial Crimes Court, khoti limene lidzimva milandu ya ziphuphu, yakatangale ndi ina yokhudzana ndi zachuma. Tili nachonso chikhulupiriro kunena kuti khoti imeneyi likamba kugwira ntchito lithandiziranso kwambiri kufulumiza milandu ya ziphuphu. Zoonadi, mu umodzi muli mphamvu. Tithokoza alendo athu amene tinali nawo, amene atambasula bwinobwino za nkhani imene ya mchitidwe wa ziphuphu komanso katangale, kuti wakhudza bwanji dziko la Malawi, komanso kuti kodi ngati mabungwe osiyanasiyana akuchita zotani pofuna kuthetsa mchitidwewo. Ndine Chimwemwe Kujaliwa, ndipathokoza kwambiri inuyo mukakhala pamenepo. Tapitanitu pa masamba athu a mchezo wa Facebook, Twitter, Instagram komanso YouTube, chifukwa tikufuna timve zambiri kuchokera kwa inuyo. Malo mwa anzanga onse kuno, ndikuti zabwino zonse, zikomo.